Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah salat Isya dan salat tarawih ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa menjalankan salat Isya dan salat tarawih sebagai bentuk penyempurna ibadah kita di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan rangkaian ibadah ingkang sampun kita lampahi niki dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati Allah, ing dalam wekdal singkat niki kita badhe nyampaikan beberapa adab atau sunnah-sunnah ketika kita berpuasa Ramadan. Jadi memang puasa itu kita kerjakan dengan menahan diri, tidak makan, tidak minum, tidak melakukan hal yang membatalkan puasa mulai terbit fajar sampai terbenamnya matahari. Tapi nalika kita sempurnakan dengan melakukan adab-adab dan sunnah ketika kita berpuasa, insya Allah pahala yang kita dapatkan lebih sempurna. Pramila kita kedah memahami sunnah lan adab-adab puasa niku napa kemawon. Setunggal para jamaah, adab berpuasa itu adalah makan sahur. Jadi makan sahur itu bagian dari adab dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika kita berpuasa. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Makan sahurlah kalian, karena pada makan sahur itu ada keberkahan. Dalam hadis yang lain Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, "Alaikum bihada sahur." Hendaklah kalian makan sahur. Fa innahu ghoda al-mubarak. Karena makan sahur itu makanannya saja itu berkah. Sehingga makan sahur itu pekerjaannya makan, minum di waktu sahar dan niatnya sahur itu sudah menjadi keberkahan. Kemudian makanan yang kita makan itu juga berkah. Pramila niki sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ing dalam puasa inggih menika makan sahur. Kemudian jamaah rahmati Allah, di dalam ungkapan yang lain disampaikan bahwasanya hendaklah kalian makan sahur walau bicur'atin mimma'in, meskipun hanya dengan seteguk air yang kita minum. Terus para jamaah meskipun nggih mangke misalipun kita niki kok radi abot tangi kangge sahur, namine nedha niku kadang-kadang nggih mboten sedanten esuk napa malih bakda tilem tangi kadang-kadang mboten selera makan. Paling mboten kita niataken namung minum seteguk air kemawon niki niat sahur, insya Allah sudah dikatakan kita menjalankan ibadah sahur. Kenapa harus kita upayakan meskipun seteguk air niatnya untuk sahur? Fa innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alal mutasahhirin. Karena sesungguhnya Allah dan para malaikatnya mendoakan kebaikan bagi orang yang makan sahur. Terus ibadah sahur niki mboten ibadah sepele. Para malaikat bahkan Allah Subhanahu wa taala purun ndongaaken kangge tiyang ingkang purun nglampahi ibadah sahur meskipun dipun niataken namung minum sak gelas sak teguk air kalau wau. Berarti ibadah niki ibadah luar biasa sampai dipun ndongaaken kali Allah Subhanahu wa taala lan para malaikatipun. Lajeng para jamaah, napa makna berkah ing dalam hadis Nabi tentang sahur kalau wau?
Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam kitab Fathul Bari menjelaskan beberapa makna berkah dalam sahur. Yang napa kok sahur niku dipun wastani keberkahan. Setunggal maknanipun kranten keberkahan kita menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengamalkan sunnah Nabi niku bagian saking keberkahan dalam hidup kita tentunya niki. Kemudian makna berkah yang kedua itu maknanya adalah kita menyelisihi orang-orang Yahudi Nasrani dalam berpuasa. Nabi ngendika al-faslu baina siyamina wa siyami ahlil kitab aklus sahur. Yang menjadi pembeda puasanya umat Nabi Muhammad dan umatnya ahli kitab dulu, orang Yahudi dan Nasrani, adalah makan sahur. Pramila nalika kita puasa terus makan sahur niki kita angsal keberkahan, wabil khusus kita menyelisihi kebiasaan orang-orang Yahudi lan Nasrani. Pramila para jamaah nggih, ing dalem kathah perkawis kita niki diperintah kali Nabi supadosa menyelisihi orang-orang Yahudi Nasrani. Ampun ngantos nderek-nderek tradisi ini orang Yahudi Nasrani. Ngapunten para jamaah, tradisi orang Nasrani Yahudi ini kados napa teh? Kados napa? Ingkang biasa kita lampahi dan kehidupan kita sehari-hari. Contoh nggih, ulang tahun terus mangke napa nyediakan kue banjur dipun paringi lilin, dipun sumet liline terus dipun tiup niku niki kinten-kinten tradisine sinten nih? Tiang Islam utawa mboten? Mboten. Lho kok tiang Jawa namine lalar gawe ngono nggih. Wong wis disumet kiambak kok dipateni kiambak. Mboten nonton faedahipun, dan ini bukan tradisi umat Islam. Ya, orang-orang dahulu yang berkeyakinan mereka menyembah api dan seterusnya, mereka berdoa di hadapan api, mereka meminta kepada api. Orang-orang Yahudi Nasrani punya tradisi-tradisi seperti itu. Maka kita diminta oleh Nabi jangan samakan diri kita, ibadah kita dengan ibadahnya orang Yahudi, orang Nasrani. Maka sahur ini bagian dari cara kita menyelisihi orang Yahudi, orang Nasrani. Lajeng para jamaah, makna keberkahan dalam sahur niki kranten ing dalam sahur kita langkung kuat ketimbang mboten sahur. Sahur kalih mboten sahur niku puasa niku rasanipun benten. Cobi Bapak Ibu mboten sahur mesti jam 7 jam 8 enjing ngoten pun krubuk-krubuk sing jenenge weteng niki. Tapi insyaallah nalika sahur berkah, paling mboten menahan lapar niku mboten sepinten lami. Kranten sampun nedha waktu sahur kala wau. Nah napa malih sing sahur sak piring tambah rong piring niki insyaallah langkung kuat puasa niku. Pramila berkah sangat sahur niku. Lajeng para jamaah, kapan wekdal ingkang paling sae, paling afdol kangge makan sahur? Ing dalam setunggal riwayat hadis dipun ceritakan saking sahabat Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, piyambake niki ngendika, tasaharna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumna kumna ila shalah. Kami pernah makan sahur bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kami menjalankan sholat subuh. Banjur sahabat Zaid bin Sabit niki tanglet, ya Rasulullah, kam kana miqdaru bainahuma. Ya Rasulullah, berapa jarak antara makan sahur dengan sholat subuh niku? Nabi jawab, qadra khamsina ayat, sekitar 50 ayat Al-Qur'an yang kita baca. Bapak Ibu maca Quran angsal 50 ayat niku kinten-kinten butuh waktu pinten menit. Misalnya pun kita tadarusan bakda tarawih kata sengatan niki nggih. Maos Quran angsal 50 sampai 50 ayat niku kinten-kinten pinten menit? Pinten? Nggih kurang langgengipun 10 sampai 15 menit. Maka dari hadis ini waktu yang paling afdol untuk kita makan sahur itu adalah 10 sampai 15 menit sebelum datang azan subuh. Ini waktu yang paling afdol untuk kita makan sahur. Maka adab dalam berpuasa adalah mengakhirkan sahur. Terus para jamaah, sahur niku ngapunten nggih, mboten kok jam 12, jam 1 dalu niku mboten sahur. Niku mindho namine nggih.
Nah, sahur niku mangke bakda menjelang datang salat subuh 10 sampai 15 menit. Nah niku makan sahur ingkang afdol ten wanci kados ngoten niku. Nah ngapunten niki sak menika sak konsok wangsule nggih. 10 sampai 15 menit saderenge adzan subuh niku biasanya sampun dipun umumaken imsak. Leres utawa mboten? Biasanya kan ngoten. Padahal niki yang paling afdol waktu yang kita pakai untuk makan sahur. Pramila para jamaah, selama belum adzan subuh berarti kita tesik angsal makan minum untuk sahur. Sehingga misalipun kok saderenge adzan subuh wonten pengumuman imsak niku kok mboten terus kita mboten angsal makan, mboten angsal minum, mboten. Niku namung kangge peringatan. Pilih sekedar malih wancine salat subuh. Kalau adzan subuh sudah tidak boleh makan, tidak boleh minum. Nah, terus sebaliknya justru di akhir waktu sholat subuh atau sebelum sholat subuh itu waktu yang paling afdol untuk makan sahur. Pramila para jamaah, niki adab dalam berpuasa senajan radi abot tangi turu atas ngaten niku nggih. Tapi nalika kita berjuang sabar istiqomah niki insyaallah dados kesaenan kangge kula lan panjenengan sami nalika kita nglampahi ibadah puasa. Nah niki setunggal minjing atau kapan-kapan kita lajengaken malih ada puasa yang lain, di antaranya adalah menyegerakan berbuka puasa dan seterusnya. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan dan keistiqomahan kangge kula panjenengan sami nalika nglampahi ibadah siam Ramadan niki, dan Allah bimbing kita sampai akhir Ramadan saged nglampahi sedanten ibadah-ibadah puasa. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.